Pang sing pelih pamargi ya. Pang sing rereh swabawan Ida. Jalan, jalan, jalan. Sing, sing, gamel, sing. Enggak, enggak, enggak. Enggak, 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 enggak. Jawah kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Riweuh siaga palicerakan ulun kita makan wangsi. Inggih, inggih, titiang, titiang kayu mati parekan Palungguh Cokor Déwa. Ya, dadi gelis, wong mijil boya sira dalem watu pedangdanan, wah. Inggih, inggih, durus, durus, durus medal Ratu, duaning sampun antar, antuk titiang ngarepin para payang terwin. Luir wangsa panerep tumibeng watu rema kepasang. Kéngkén ya. Grempiangan suaran Ida ni beli waluya kedah matikan batu. Cek grempiang jange suaran Ida ni. Senang sang braga luwih kaya kedah. Sepuluh kopi namun. Ini terus, terus, terus. Sang sané nglarang sujana niki jagate. Ya. Su maraning luwih, jana maraning manusa. Manusa ané mautama. Manusa ané luwih. Kéngkén geglaran anak mrana manusa utama di jagate. Lah, ya cerakan tu kita makan. Ayo, kita mangan. Aduh, lapah ini sengkaya. Paman, paman, parekan gelah ing ajan aduh, paman. Duh, yén paman pati ngejoh, tatkala paman ngiring sapamedalan gelah, paman. Duh, kapan titiang doh, ngiring kadi sapamedalan gelah, terus. Sarpa. Luwih kadi punyan cenana. Yén suba luwih punyan cenana kadi rasa, makejang sarwa purané lakar paek. Doja ampuranané gedé. Kadi rasa ya ilelipi. Kéto masih para apa adané satpada makejang. Iki kang, iki makejang pada ngetes. Ya. Ya, ya, kita serahkan kumaker. Aywa kita tunaning palang. Yo, ya, Paman, ngelén-ngelén, Paman. Paman, yang kurang varian. Ya, tenang, kalau agi-agi kawitin berlampang ulun. Jalan, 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 beli. Margi kita. Jalan, jalan. Terus, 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 jalan. Waluya kadi tejan Ida Sang Hyang Surya. Kasaputan dening mega. Kénkén kadi sunar Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Kasaputan antuk gulem peteng. Ucam Siwa Bawan Ida Dwagung Kasangguh. Dados mabinayang Ratu tetun mangkin saha sesemong mangkin tangkil. Napi, napi wénten. Pawacana wénten wijakarya durus, durus ketel titiang pawacana. Cilaka satepung pinarayuta natan salak denta kangiriak, Paman. Madaging, madaging, Ratu. Gesah nguning ulun saking wewidangan Kelandé sampun kasidah. Angwangun ikadang parahyangan Dalem Tungkung Biata Minara. Nah, Paman, Paman aja anu, Paman, Mas Bro, ya, ya. Disubané raris gelah kesah uling jagat Kelandis. Sampun raris gelah prasida nyengwangun parhyangan Dalem Tungkung, Paman. Lumaku kingulun, prapti kéné marikanang jagat Jimbaran tanah luar. Nglantur raris pamargin Ida. Mung sajagaté kelor rawuh raris jagat Jimbaran. Mapan pipraya ngangwangun nikanang suwa negara anyar. Kotamaning sang pinaka angora. Hah? Yén cara jani wencang raosan, perluasan wilayah itu perlu untuk memperbanyak, apa orangnya banyak, memperluas ekonomi ya, Mas, ya. Luwung perekonomian. Oh, sané mawinan Ida Dwagung mapikayunan wangun puri ané anyar di Puri Malang. Wewidangan ini di jagat Jimbaran. Sakéwala, Paman. Napi sané mawinan, Ratu? Dados sungsut, sungsut pikayunan Palungguh Ratu. Pirang dina ulun sampun uning saking Kelandé. Yén raosan méh Sampun kudang rahina, kudang sasih, sampun Ratu mamargi saking jagat Kelantih, Ratu. Wiprayogaken wirasa lawan sira duka kula watu. Tetujon, sané wénten tios, jagi magendu wirasa, ngiring minakadi dané Kiai Uluwatu, kaya sepunika. Kéwala kanti kayang jani natan kepanggih, ya tepuk sira pamang. Nika sané mawinan sungsut tangan Palungguh Ratu, duaning nénten prasida katuruna sareng dané. Yén kudang-kudang rahina, kudang-kudang sasih, pajalan batis kanti neked di jagat Bali, sing masih ketemu, né madan padukuhan Uluwatu. Kadi rasa makejang suba. Seliksik, seliksikin dini di jagat Jimbarane kanti kasisin-sisin segara. Sentuk anggih genah dané Kiai Dukuh Uluwatu. Saja, saja. Kéwala kayuwa kita ngulur atapak, Paman. Inggih. Risampun titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa duk kapan titiang tuna. Sudah ingsun dipayuh. Lumaku malih kalamakana sida wirasa lawan Kresna. Mangkin ngiring-ngiring lanturang kumargin Palungguh Cokor I Déwa. Mangda né prasida katuruna ring dané dukuh titiang sareng ring titiang. Yang mangkana pada kawin paman. Jalan, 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 jalan. Jaga napa dong aku? Titiang ngiring, titiang ngiring, Kak. Craka? Ya, ya. Saget katon ana wong pawestri. Wah, miik ngaluh, Pak Empung. Wah, miik ngaluh, Tut. Yén saja ambune mrik sumirit, sing nang luh, luh lah, luh. Ya, makane nang pada tatasan. Nggih, sampun.